Муркаш районӗнчи Шарпаш кӑҫал 160 ҫул тултарать. Уяв тӗлне кунта пурӑнакансем валли пысӑк парне тунӑ. Герман Иванов урамӗнче халӑх пуҫарӑвӗпе вак чулран ҫул сарнӑ. Ҫул сарса пӗтерни ял уявӗпе пӗр килчӗ. Ӑна илемлӗ вырӑнта пӗве хӗрринче ирттерчӗҫ. Пирӗн урам лайӑх вырӑнта вырнаҫнӑ. Анчах ҫул пулманни кӑмӑла пӑсатчӗ, терӗҫ кунта пухӑннӑ шарпашсем. Йӗпе-сапара вӗсен пылчӑк ҫӑрма тивнӗ. Техникӑпа мӗн те пулин турттарса килмелле пулсан урам типессе кӗтнӗ. Васкавлӑ пулӑшу машини кӗрейменнипе аптраса ӳкнӗ ҫынна йӑтса тухни те пулнӑ. Людмила Волкова ку тӑрӑхри чи хисеплӗ ҫынсенчен пӗри. Вӑл Чӑваш Республикин ял хуҫалӑхӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ. Кунта 58-мӗш ҫул пурӑнать. Ял ҫӗнелсе пынишӗн кинеми питӗ хӗпӗртет. Ҫирӗп ҫуртсем халь халӑх пӗтте тӗрекленсе пыраҫҫӗ. Ҫармӑксем халь укҫи-тенке тытаҫҫӗ. Ун чухне колхоз укҫине те паман эпир ӗҫленӗшне. Бесплатно майлӑ ӗҫлетпӗрччӗ эпир. Урам тӑршшинче шор пир пек сорпан пек выртать ҫӑл. Икӗ кӗпе ҫерем. Ҫав тери илемлӗ вара. Утма та лайӑх. Ятарласах мӗн тӑрӑх утса хӑпартӑм. Ҫав асфальчӗ тӑрӑх. Ну, ватчина утма ҫӑмӑлах мар халь пока. Якалса ларман. Но ҫавах аптӑрамасть. Лайӑх. Шарпашри Герман Иванов ячӗллӗ урам вӑрӑм. Кунта социаллӑ объектсем ҫук пулин те халӑх йышлӑ. 75 ҫуртра 186 ҫын пурӑнать. Чылайӑшӗн ҫӑмӑл машин пур. Ҫавӑнпа халӑх пуҫарӑвне пурнӑҫа кӗртмелли программӑпа ҫул сарма май пуррине пӗлсен ӑна ырласа йышӑннӑ. Килӗрен 7 пиншер тенкӗ пуҫтарӑнтӑмӑр. Пурте, пурте тенӗ пекех пачӗҫ. Активлӑ хутшӑнчӗҫ ҫак ӗҫе. Каран ҫул тума пуҫларӑмӑр, подрядчиксем килчӗҫ. Вӑхӑтрах ҫула туса пӗтерчӗҫ. Ҫавӑн пек хӑйсене шанса панине. Эпир ӗнтӗ ҫав тери кӑмӑллӑ. Вӗсем пирӗнпе те лайӑх хутшӑнса калаҫҫӗ, ӑнлантараҫҫӗ. Ҫавӑн пек йӗркеллӗ, анлӑ ҫул туса панишӗн эпир питӗ савӑнатпӑр ҫак Шарпаш ялӗсем. Ҫул хакӗ 1 миллион та 200 пин тенкӗ. Тӑршшӗ пӗр ҫухрӑм та 131 метр. Ял халӑхӗ пурӗ 274 пин тенкӗ яхӑн пухнӑ. Тепӗр 344 пин тенкине вырӑнти бюджетран уйӑрнӑ. Ҫитменнине республика хыснинчен илнӗ. Сӑмах май, Муркаш районӗнче ятарлӑ программа 3-мӗш ҫул ӗҫлет. Кӑҫал кӑна 19 проект пурнӑҫа кӗртнӗ. 20 миллион та 600 пин ытла пӗтӗмӗшле ӗнтӗ. 16 проекчӗ ҫак ял хушшисенче ҫул юсасси проектсем. Пӗр проекчӗ Юнкӑ поселенче шыв башни улӑштараҫҫӗ. Тата тепӗр контейнер площадкӑсем тумалли тата ача-пӑча вылямалли площадка тумалли пӗтӗмӗшле 19 проект. Но 16 проектне илсессӗн те вӑл пӗтӗмӗшле 19 миллион ҫурӑ ытларах. Пӗтӗмӗшле 11 километр ҫурӑ ҫул ҫак проекта хутшӑнса кӑҫалхи ҫул пӗтӗмӗшле юсама пултартӑмӑр тесе каласшӑн. Ӗҫсем вӗҫленсе пыраҫҫӗ. Ку ялпа илсессӗн те ялта километр ытла ҫул. 800 метрне ҫак инициатива бюджетне ҫитменне вара 200 метрне вырӑнти поселени хӑйӗн дорожный фонд укҫи-тенкипе туса майлаштарма пултарчӗ. Халӑх пуҫарӑвӗпе ӗҫ тумалли программӑна Муркашсем аван пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Халӗ Москакасси ял тӑрӑхӗнче ҫул сараҫҫӗ. Ӑна ҫак уйӑхра туса пӗтермелле. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Екатерина Янгалакова.